How many Sabinus go make one Obi Cubana? Sabi one is alright. Now Sabinus net worth na 500,000 dollars. Okay. Obi Cubana, on the other hand, is worth 500 million dollars. So now, if you divide 500 million dollars by 500,000, you get 1,000. What does this mean? It means say for you to get one Obi Cubana, you go need 1,000 Sabinus. Meaning say Sabinus need to full everywhere, you know, just plenty full everywhere, just to get one Obi. A whole Sabinus o, A-list content creator. How much me come dey find? Sabi na joke o. No take am personal, no be selfie o. We no go talk say this small boy wey never even start for this industry, I go deal with am. No deal with me o. I get one wife and three children o. Promo, promo, promo. With just 5,000 naira, I go teach you how I take dey edit my videos. So if you know say e dey your mind, you like to learn the way I dey edit my videos, come to my DM with just 5,000 naira. And as you dey come so, please, straight to the point. Hi, I am here for the promo. All right? Now this promo go end February 14th, 2024. Once e end, we don go back to 10K per video tutorial. So if you know say e dey your mind, you wan learn, now is the opportunity. Sharp.